proovime Arsenali testima saada midagi. Üks trenn ütles, ma mäletan, ja sellepärast ma ka kahtlen endas praegu, et see kõlab liiga ulmeliselt. Mul endal tundus, kas ma nüüd kuulsin valesti või Arsenal, Manchester United. No enam kõrgemaks see tase minna ei saa, ei klubilises mõttes ega taseme mõttes. Ja sul on mõlemad variandid laua peal olles 16 aasta. Jah. Sürreaalne tunne oli, et Eesti poisina bussi peal kuulates metsavendade laulu ja siis minna Bernabeule mängima. Et klubi president on, või omanik on ju tegelikult meile kõigile teada tuntud nii-öelda vana Ronaldo. Oled ka temaga kohtunud? Jah, kohtusin peale debüüti. Karl Jakob Hein, Eesti rahvuskoondise esikinnas. Et on praegu koondise paus ja see annab meile võimaluse kohtuda siin ilusas sügiseses Tallinnas. Ise mängid praegu Hispaania kõrgliigas, et mis tundega sa tuled või koguned alati koondisega? Tere ka minu poolt, Rimo. Väga äge olla siin sügiseses Nõmme Unitedi kompleksi juures Nõmmel, et jah, Tee on viinud mind nüüd Hispaaniasse, et väga positiivne kogemus on siiani olnud ja palju mänge saanud, palju kogemust ja kindlasti on nüüd hea koondisesse tulla võib-olla nagu rütm. Mängurütm on nüüd parem kui möödunud nagu aknad, möödunud aastad ja üldse kogu see elamus, kogu see kogemus, mis ma saan ikkagi igapäevaselt, see kõik aitab kaasa ka koondisele. Aga mis emotsiooni see koondis üldse tekitab sinu jaoks? Et on see midagi, mida sa ootad? On see midagi, mis annab sulle sportlikus mõttes? Või on seal lihtsalt muud aatelised põhjused? Natuke kõik, aga peamiselt ikkagi minu jaoks on koondise esindamine ikkagi suure patrioodina väga suur auasi, et alates noortekoondisest ma alati hümni laulsin südamega ja nüüd seda teha koondise eest ja esindada riiki nii suurel laval on ainult auasi, et ma alati väga ootan koondise pause, ma väga ootan mänge, ootan väljakutset. Ja minu suurim soov on nagu Eesti jalgpalliga midagi suurt korda saata. Aga nüüd väike nüanss võib-olla juurde, et tulles Euroopa tippklubidest koondisesse, et kas siis seal eelnevalt on ka klubisiseselt väike lõõpimine, et sa lähed koondise juurde, et seal väga paljud kindlasti kuuluvad koondisse, aga mitte kõik, või kuidas nemad näevad seda Eesti koondise vaatenurka? Kõigil on lihtsalt, ma arvan hea meel, et ikkagi see on suur asi, ma arvan ikkagi riiki esindada ja mängijad soovivad edu ja 2 nädala pärast näeme uuesti ja nii see käib. Ja siis pärast ikka võetakse pulkadeks lahti ka, et mitu välja korjati või mitu keegi lõi? Jah, pahatihti kipub esimene küsimus olema, et kuidas koondises läks ja siis seletad lahti kõigile, kes küsivad neid. Neid küsijaid on päris mitmeid ja siis esimene päev on võib-olla siuke omamoodi väljakutsuv, et muudkui räägid maki pealt nagu sama lugu ja et natuke naljakas, aga mis seal ikka? Sa oled 22 ja debüüdi tegid juba 4 aastat tagasi septembris Gruusia vastu olles 18-aastane, et mäletad sa seda debüüti? Jaa, väga hästi mäletan, see oli peale esimest koroonapuhangu seda pausi.
kevadel siis oli see koroonapuhang suurem ja siis suvel natuke normaliseerus asi. Läksin klubi juurde tagasi Arsenali, kus Leeno sai vigastada. Läksin esindusvõistkonnaga, hakkasin nendega treenima igapäevaselt, olin nende nii-öelda töörütmis ja siis tuli FA Cup, mäletan, kus ma olin ka võistkonna osa ja siis paar nädalat hiljem tuligi koondise paus minu arust ja kui ma ei eksi, ma ei olnud 6 kuud ühtegi mängu mänginud, ühtegi minutit ja siis tulla koondisesse ja teha debüüt oli, see kuidagi ei seganud selles mõttes, et ma olin lihtsalt nii nii-öelda põnevil, et ma olin seda momenti lapsest saati oodanud, kodus on isegi siiamaani ripub vanemate juures pilt, kus mul on number 12 kollane särk ja hein ja Nike kindad ja Nike putsad seal, et seda momenti ma kogu aeg, selles momendis ma nagu unistasin ja tõesti ma nagu nautisin täiega nautisin seda hetke ja kogu seda päeva ja kahjuks oli tühjal staadionil, aga ikkagi hümni laulda esimest korda niimoodi rahvuskoondises debüüdil oli võimas emotsioon. Täna 4 aastat hiljem, üle 30 mängu oled juba justkui nagu vana kala selles süsteemis, et oled 3 peatreenerit nüüd üle elanud, läbi käinud, tundnud, et oskad sa ka siis oma hinnangut anda just nende treenerite erinevusele, et mis on täna teistmoodi kui toona oli, ja kas see on pigem positiivne või negatiivne? Jah, 3 treeneri käe all olen läbi käinud ja kõikidele olen ma samamoodi, kõikide vastu mul on väga suur austus, ma olen väga tänulik kõigi üle, et kõik kogu aeg uskusid minusse, sest et reaalsuses ma olin väga noor poiss, kes võib-olla visati vette. Ma ise tahtsin sinna vette hüpata. Ookeanisse. Jah, ma ise tahtsin ookeanisse hüpata muidugi. Aga et just kõigilt tuli see usaldus, et minu nii-öelda koht mängudes säilitada, et mul on kõigi vastu suur austus ja müts maha, et Kareliga algas see teekond ja siis tuli Toomas Eberli ja nüüd on siis Jürgen, et see on olnud äge teekond, kindlasti on positiivsemaid hetki olnud, on kahjuks ka olnud raskeid mänge, raskeid nii-öelda võib-olla mälestusi, et mõned kehvad mängud, tulemused on tulnud, aga ma usun, et see kõik on nagu protsess, mille me peame läbi käima, teekond. Ja ma tõesti usun, et me kunagi ükskord võidame niikuinii, on mul alati olnud minu moto on öelda, et ma arvan, see on protsess ja ma arvan, me liigume ikkagi õiges suunas. Et sa oled 1-2 mängijast meil koondises, kes mängivad põhimõtteliselt absoluutses tipus Euroopa tugevama 5 liiga seas. Et kuidas te koondises tunnetate seda, et kas teised koondise mängijad ka nagu rohkem siis loodavad teie peale või kuidagi tunnete, et te olete nagu nende jaoks natukene sellisel teisel positsioonil või kellele toetuda rohkem? Võimalik. Ma niimoodi ei ole küsinud mängijatelt, aga ma arvan, et see on loogiline, et me Karoliga nüüd, kuna me ikkagi igapäevaselt mängime sellisel tasemel, et siis me ise peame selle vastutuse võib-olla rohkem võtma ja selle võib-olla liidri rolli, et ikkagi et aidata kogu võistkonda, aga samas sellisel tasemel nagu rahvusvahelisel tasemel kahjuks peab terve meeskond, kõik mängijad peavad initsiatiivi võtma, et väljakul on 11 mängijat ja kahest kahjuks ei piisa, et kõik väljakul olevad mängijad
peavad selle nagu võimaluse haarama, olema valmis ja tegema nii hea soorituse kui võimalik, et tuleks ka nagu tulemus. Et vaadates siis praeguse koondise kogunemist ja on olnud siin juttu eelnevalt erinevate treenerite käe all, on olnud neid koosolekuid liiga palju, on see rutiin olnud liiga tihe, et kuidas täna see on paari sõnaga lihtsalt, on seal koondise rutiin selline tasakaalus, et on kõike on mõistlikult, midagi pole ülemäära, et kuidas on üldse see emotsioon? Ja, ma arvan, et see on kõik on tasakaalus. Ma arvan, et analüüse, miitinguid on vaja teha. Mõnele treenerile meeldib neid rohkem teha, mõnele meeldib võib-olla vähem. Lõppkokkuvõttes tiim peab kõik nagu vastu võtma, uskuma treeneri nii-öelda protsessi, väljavaatesse ja siis lõppkokkuvõttes selle platsil nii-öelda realiseerima, et minul endal, mul tõesti ei ole vahet, mitu miitingut päevas on või see on meie töö nagu, et me tuleme koondisesse, me peame mänguks valmistuma moel või teisel. Kui treener otsustab teha 10 miitingut, siis 10 miitingut, et iga miiting on nagu põhjusega, iga miiting me ikkagi arutame asja nagu, et kas vastase analüüs või eelmisest mängust analüüs, trenni analüüs, et need asjad on vaja ära teha, et lihtsalt loogiliselt nagu tulevikus paremaks saada. Aga millised on ootused või lootused, mida koondisega võiks saavutada või kuhu võiks ja tahaks jõuda koondisega? Just isiklikust vaatevinklist. Ma arvan, kaks mingil määral väga erinevat asja, ootus ja lootus. Et ootus on, ma arvan, realistlikult võttes hetkel on meie mängupilt, ma arvan. Me tahaksime ikkagi punkte hakata võtma. Seda peab tegema mingi hetk, aga jälle see tuleb nagu mingil suurel määral ikkagi tegelikult mängupildiga. Ma arvan, et see kõik on nagu kooskõlas, et samuti sinna sisse läheb ka lootus, et kõik mängijad peavad lootma ja selle nimel nagu tõesti veri ninast väljas nagu pühenduma sinna protsessi ja nagu igasse momenti, et praegu on jah, võib-olla praegu on natuke raske periood olnud, eelmine tsükkel oli väga keeruline, aga ma usun jälle, et see kõik on nagu protsess, et alati need on Ameerika mehed, ma arvan, kõik siuksed karjäärid, mängijate individuaalsed karjäärid kui ka klubi koondiste karjäärid, et mitte ühelgi mängijal ega klubil, ma arvan, ei lähe midagi niimoodi alt üles ja kõik kosmoseni välja, et need on Ameerika mehed ja peab järjest nagu tippsport üldse. Niimoodi vaikselt ülespoole, et nagu tippsport üldse ja ma arvan, elu võib olla. Et kui siin natukene humooritseda mõne mõttega, et siis korraks lendas peast läbi selline arvutuskäik, et sa oled 22, 4 aastaga 33 mängu koondises. Võimalik. Et kui me nüüd sama hooga siin edasi arvutame neid asju, et siis võib siin karjääri lõpuks juba Cristiano Ronaldo see rekordi internatsionaali tähis nagu ületatud saada, et oled sa ka selle peale niimoodi oma peas lihtsalt enne magamaminekut fantaseerides mõelnud? Jah, mänge on juba küllalt, et ei, see on äge ja tõesti on siiani olnud väga äge teekond ja ma tõesti loodan, et see ka jätkub ja eks numbreid vaatame siis tulevikus, kui ma putsad kavatsen virna visata, et ja eks näis. Jah, ega siit igal juhul loodame, et see karjäär läheb ikkagi veel tükk aega üles ja ülesse poole. See on plaan, jah. Jah. Kuna väravvahtide mängija karjäär on üldjuhul pikem, kui on selline väljakumängijate oma, et siis seda numbrit võivad ületada ju ainult teised väravvahid. Et kuidas sa üldse näed täna koondise sees, kuidas teil väravvahtide konkurents on?
Jah, kõigepealt esimesele küsimusele vastuseks. Ma arvan, et ühest küljest jah, väravahi karjäär on pikem, aga teisest küljest, kui väravaht alustab pingil, siis tihtipeale ta minuteid ei saa. Ehk siis ta mängukirja ei saa, kui ma ei eksi. Kui väljakumängija tuleb vahetuses sisse, siis ta saab minutit kirja ja saab ka mängukirja, kui ma ei eksi, eks? Jah. Et selles mõttes jah, kui värav tõesti mängib 40-ni absoluutselt iga mängu, siis võib koguneda 20-st kuni 40-ni 200 mängu, aga ma arvan, see oleks väga ekstreemne, et aga olgem ausad, sul on täna selleks ekstreemsuseks kõik võimalused olemas. Ja tähendab, minu enda plaan on kindlasti samamoodi jätkata ja ma tahaksin ikkagi sellisel tasemel püsida ja edasi mängida ikka karjääri lõpuni, jah, et eks näis. Aga ei, konkurents, ma arvan, et Eesti noorväravahid on alati, mul on endale jäänud mulje, et minu arust alati midagi nagu on. Et kui ma näen noori väravahte ja mis tööd nendega nagu tehakse, näiteks Andrus Lukjanov kunagi tegi tuleviku number 1 projektini väravahtidega, kui ma eksi, Mart Poom võis ka oli sellega seotud, tähendab, et see on siuke äge projekt, mis kindlasti nagu kasvatab ja treenib nagu Eesti noori väravahte ja nüüd on ka igasugused akadeemiad ja suvel ma käisin ka korra akadeemia trennis näiteks noortega nagu koos trenni tegemas, kui ma vormi kogusin, et ma arvan, et see töö Eesti väravahtidega on kogu aeg käinud ja käib siiamaani ja kindlasti on, ma arvan, tulevikku. Selle sama mõtte jätkuks toon sulle ühe huvitava olukorra või nüansi sisse. Eelloona siis, et Mart Poom tegelikult sillutas Eestile tee suurde jalgpalli, tutvustades, et Eesti on olemas, siit võivad väravahid tulla. Klaavan seevastu näitas, et ka väljakumängijaid võib eksisteerida. Ja tead sa ka, mis mõju sina juba oled avaldanud? Kuna sa ei tea veel, siis ma kohe ise räägin sulle. Et ma olen seotud Hispaanias erinevate jalgpalliliste teemadega. Või vähemalt ma käin seal midagi asjatamas, see ei ole oluline. Aga oluline on see, et alles eelmine kuu me istusin ühes akadeemias laua taga selle akadeemia juhiga ja siis ta ütles, et meil on Eestist vaja täpselt selliseid väravvahte, nagu meil siin juba üks Hispaania kõrgliigas on. Ehk siis juba teatakse ja juba visatakse kas läbi huumoriprisma, niimoodi poolnaljatledes, et teilt tuleb. Ja kui teil on, saatke siia. Ja siis lõppu muidugi ka väike siuke nagu korralik huumori nüanss ka, et keskväljamängijad pole mõtet tuua, aga väravvahte küll. Ehk siis see on see juba, millega sa oled tegelikult väga palju mõjutanud ja toonud ikkagi meid kaardile. Et see oli väga põnev seik. Ka meil kohe see vestlus läks hoopis libedamalt ja lihtsamalt, nii et aitäh sulle selle eest. See on, jah, käib asja kaasas, ma arvan, et kui tõesti kõva tööd siin Eestis näha ja võib-olla keegi teine aitab mingil määral seda teed veel rohkem uksi nagu maailmale nagu ka näidata, et siis ma arvan, kõik on võimalik, vahet ei ole, mis riigist sa tuled, mis on riigi populatsioon, vahet, ma arvan, ei ole lõppkokkuvõttes. Andmetes kirjas pärit Põlvast. Jah. Sa oled pärit Põlvast, aga... Ma lihtsalt tõesti sündisin seal, et kui ma ei eksi liiga detailidesse minemata, mu ema tuttav arst oli äkki seal ja sündisin seal ja siis põrutasin Tallinna. Ühesõnaga muud seost nagu Põlvaga ei ole, jah, kahjuks. Just mõtlesin, et uurin siis, et kui hästi on siuke Põlva statistika nagu meeles või tead sellest midagi, et kas Põlvast mõni teine mängija on koondisesse kasvanud või ei ole? Vabandust põlvamaalased ei oska sellele küsimusele vastata. Et puhas Tallinna laps? Jah, Tallinna laps. Et kasvanudki siin Nõmme metsade vahel? Ei, Nõmme metsade vahel isegi ei ole. Olen Kalamaja poiss eluaeg olnud ja FC Tiigrites sai mu FC Tiigrid Ötka loo.
sealt sai mu teekond alguse ja siis kusagil äkki 10-aastaselt äkki või oli 12, ma täpselt ei mäleta, tulin Nõmme Unitedisse. Ja kuidas see teekond siia kulges või ise leidsid tee siia, keegi kutsus, märkas? Minule ja mu perele tundus too hetk, et sooviks võtta uue väljakutse välja, et puhas teie enda initsiatiiv? Jah, pigem küll, et noorte jalgpall hakkas juba sellesse faasi sattuma, et kui ma ei eksi, oligi aeg minna suurele väljakule, vist oligi see. Umbes nii see vanus on, jah? Ja siis muidugi Mart Poom, kes näitas, et kõik on võimalik, siis juba selles eas mul oli alati ambitsioon, soov ja eesmärk jõuda tippu ja meile tundus, et Mart Poomi juurde FC Nõmme Unitedisse tulemine olekski nagu ideaalne samm minu karjäärile, et teha suur hüpe ja töötada sellise inimesega koos, et lootus oli, et ta mind heaks teeb. Aga kas ta eelnevalt ka teadis sind või täitsa koputasite uksele ja siis tervist, mina olen Karl Jakob ja sooviks tulla siia? Mardilt peab endalt küsima, aga ma pigem ise koputasin uksele, jah. Et pigem oli see meie enda initsiatiiv. Nii, stiilis 10 aastat tagasi, siinsamas Nõmme Unitedi kodus, ütleme, tulid, koputasid ukse peale, tervist, mina olen Karl Jakob, soovin tulla teile trenni. Ja nendel samadel, või isegi võiks öelda sellel samal kunstiväljaku peal, siis sina oma esimesed sammud siin tegid ja siin sinu siis see suurem areng peale hakkas. Kas on nii? Jah, tõesti 10 aasta tähtpäev, või mitte tähtpäev, aga 10 aastat on täis saanud, et sügisel siia tulin. Ja jah, siin tõesti toimus, kindlasti ma ei ütle, et Tiigrites ja JK loos areng ei toimunud, seal ma kindlasti kasvasin ka väga nii-öelda võib-olla nooremas faasis nii-öelda. Aga siin oli tõesti, ma ütleks, see koht, kus toimus see suurem nii-öelda küpsemine ja kus toimus üleminek suurele väljakule. Tuli see vanus peale ja kus ikkagi võtsin väljakutse vastu jälle, kus läksin Nõmme Unitedisse, kes ikkagi soovis võita kõike. Oli nii-öelda võidu mentaliteediga, et seal oli palju andekaid mängijaid selles vanusegrupis ja üks on ka tegelikult hea sõber Robbie Saarma minuga koondises täna, et see oli äge väljakutse, kindlasti väljakutsuv. Ma kasutan seda sõna väga palju, aga see sõna mulle meeldib, et jah, võitjate võistkonda nii-öelda üleminek oli jälle äge väljakutse ja see kindlasti arendas mind väga palju. Mäletad sa ka nüanssi, et kas Mart nägi sinus seda potentsiaali kohe algusest peale või see potentsiaali nägemine kujunes siin aja jooksul välja, ja siis hakkas rohkem rõhku pöörama sinu sellisele spetsiifilisele tööle või et kuidas see dünaamika toona oli, et mäletad sa sellest midagi? Ma enda mäletamist mööda Mart ikkagi nägi kohe minus nii-öelda võib-olla talenti siis, ja ma mäletan jah, ma tegin siin minu arust sükse proovitrenni või sükse nii-öelda esimese trenni Mardiga koos teiste väravahtidega ja jah, ma arvan, et mind ikkagi võeti siia vastu kui nagu talenti nii-öelda. Kui Marti üldisemas plaanis vaadata, et kuidas sa hindad teda enda karjääris, arengus, jõudmaks välismaale, et millist rolli ta on kandnud treeningul ja treeningu väliselt sinu elus? Väga suur ja kriitiline roll kindlasti, et jälle, kui ma siia tulin, siis
minu ootus ja lootus oli Mardiga trenni teha ja seda ma ka sain tulla väiksest klubist nagu FC Tiigrid, tulla siia ja järsku treenida väga tugevate noortega ja Mart Poomiga oli parim asi, mis juhtuda sai. Ja see töö käis umbes siis 4 aastat ja lõpuks kandis ka vilja, et selge on see, et Mardi roll oli suur. Kas Mart oli see, kes sulle ütles, et nüüd on aeg hakata vaatama üle piiri ja välismaa poole? Üks hetk ütles. See oli äkki 2016 suvi või 2017 suvi, kus mind võeti U17 koondisesse aasta vanematega jälle, nagu olin ma ka Nõmme Unitedis, treenisin 2001 grupiga. Mind võeti siis U17 koondisesse ja seal ma ka suutsin saada pigem nagu esiväravahiks ja siis meil oli valikturniir Eestis, mängisime Taani, Šotimaa ja kellegi vastu. Täpselt kolmandat ei mäleta ja siis pärast seda Mart nagu mainis, et proovime saada välja testimisele. Kirjeldaksid natuke, mismoodi see protsess välja näeb, olles 15-aastane, 16-aastane Eesti noormees ja soovid minna siis kuskile tugevasse akadeemiasse, mis selleks tegema peab või mida te selleks tegite? See protsess sai väga suure tõuke, kui meil see EM-valikturniiri siis siin Eestis koondisega lõppes ja siis mul läks seal küllaltki hästi ja siis mäletan, Mart üks päev ütles, et proovime, minu arust ütles, et ma võin eksida, aga ma niisama seda välja ei mõtleks, et ta ütles, et kas umbes, et proovime Arsenali testima saada midagi. Üks trenn ütles, ma mäletan ja sellepärast ma ka kahtlen endas praegu, et see kõlab liiga ulmeliselt, et mul endal tundus, kas ma nüüd kuulsin valesti või ei olnud nagu selge, aga midagi sihukest ta minu arust ütles aga siis läks nagu aeg möödes, mulle järjest enam hakkas nagu tunduma, et okei, pigem kuulsin valesti või mida iganes aga siis tuli talv, tuli uus aasta, tuli veebruar äkki ja sain Brightonisse trialile kõigepealt ja seal läks väga hästi kohe esimesed trennid ja öeldi, et me kindlasti võtaks su. Paber on siin. Ja mitte päris, aga juba mainiti, et hea meelega oleksime nõus su võtma ja siis oli juba see, kus me Mardi ja tolleaegsete agentidega siis ka saime Arsenali triali testid ja siis läksin sinna ja seal väga meeldis ja siis tuli ka järele Manchester Unitedi testimine, et kõik läks nagu väga kiired, mul olid väga edukad testimised ja siis kuidagi see momentum, lumepalli efekt hakkas nagu minema ja Kas sa oled ise ka mõelnud, kui ulmeliselt see kõlab, eriti praegu siit kuulates kõrvaltvaatajana, et Arsenal, Manchester United, nagu maailma, enam kõrgemaks see tase minna ei saa, ei klubilises mõttes ega taseme mõttes, ja sul on mõlemad variandid laua peal olles 16-aastane. Jah, oli väga ulmeline, ei saa salata, et ikkagi minna sinna näiteks Arsenali ja Manchester Unitedisse ja näha Peter Tšehhi näiteks Arsenalis ja näha neid Premier League'i palle ja näha seda vormi, seda vappi ja see oli ulmeline ja tõesti Eesti poisina minu soov nagu täitus selles suhtes, et ma alati noorest peast tahtsin välismaale saada ja juhtus hoopis nii, et päris kõrgele tasemele nagu. Et kohe tippu klubi mõttes igal juhul. Jaa, see oli jälle mu lemmiksõna väljakutse, aga
trialid vaadates nii-öelda, siis mulle tundus, et ma sain väga hästi hakkama ja miks mitte proovida. Ja no muidugi, kui võimalused laual tulid, siis ega ei saa enam pääseteed nagu ei ole. Ja siis ikkagi Arsenali tingimused ja keskkond oli niivõrd palju parem, et valik langes sinna poole? Üldpildis treeningtingimused, kõik need olid maailma tipp, et sul oli kõik olemas, kogu see noortesüsteem, kõik on tipptasemel, seal ei ole nagu vaja. Sellepärast oli selline peamurdmine, kus me perega kirjutasime paberile plussid-miinused, ma läksin koju, ma olin täitsa nagu läksin lausa närvi, et miks nii raske otsus, aga siis vanemad rahustasid maha, et see on nagu ikkagi hea otsus, et see on positiivne probleem. Positiivne probleem just, et panime plussid-miinused ja tõesti, mul oli väga palju peamurdmist, aga lõpuks seal langes otsus Arsenalile, et mulle väga meeldis Arsenali juures kogu see testimise periood, meeldis mulle nende õhkkond seal, selline tõesti oligi õhkkond nagu, kuidas mind vastu võeti seal, kuidas treenerid mind vastu võtsid ja kogu see nii-öelda sisetunne oli tõesti Arsenali kasuks. Aga alguses ju esindussatsiga väga palju kokku ei puutunud? Ei, Brightonis tegin ühe trenni Matt Ryaniga näiteks ja Tim Krull oli seal ja see oli väga äge noore poisina, et seal puutusin kokku esindusvõistkonnaga nii palju, aga mujal mitte. Nii, me oleme Arsenali akadeemias 2 aastat äkki. Ja siis juba Arsenali esindusmeeskonna leping, et põhileping. Ja kas see oli see hetk, kus siis lõpuks juba hakkasid ka tegema tihedamini esindussatsiga trenne koos? Ma võib-olla parandaks, see võib-olla minu arust tuli aastaga juba. Juba aastaga? Ja isegi vähem nagu. Et ma läksin suvel sinna ja aastaga jah. Et esimene aasta ma olin öelda koolipoiss, skolar inglise keeles ja stipendiaat siis ja siis teine aasta profileping, jah. Okei. Ja siis juba olid esindusmeeskonnaga koos, tegid trenni? Ei, siis ma olin ikkagi akadeemia liige, ma läksin U21-sse kohe, teine hooaeg, olin kohe põhiväravad seal. Siis oli 2019 siis ja siis tuli COVID kevadel. Senikaua ma olin mängisin kõik mängud ja oli väga ägedad mõned kuud, mis me seal mängida saime, et oli väga edukas meil oli väga hea grupp seal koos duublis ja siis tuli COVID, siis ma läksin tagasi, nagu ma ennist mainisin, FA Cupi see periood, kus me võitsime, siis ma hakkasin nendega rohkem treenima. Enne seda see hooaeg ma ikkagi algusest peale tegelikult käisin esindusega treenimas aeg-ajalt. Päris nii-öelda ametikõrgenduse esindusvõistkonda sain ma siis 2022 suvi, kui ma ei eksi. 2022 sa käisid ka laenul Readingus. Just. See oli siis peale seda? Just. Siis sügisel, ennem kevadel käisid ära? 2022 aasta esimene pool. Mis juhtus? 5 mängu vigastus ja sai suhe otsa? Jah, oligi nii, et läks väga hästi, kuniks tuli vigastus ja pidin operatsioonile minema ja siis taastusin ära, tuli koondis, siis mul oli Malta mängus oli meniskiga probleeme ja põlves ja läks seal ka nii kehvast, et põlv läks mängus täitsa lukku ja oli ka operatsioonile minek, et väga keeruline aeg, aga tagantjärele nüüd vaadates ma olen kindel, et see kogu periood oli väga raske, aga see oli suur elukool nagu ja kasvatas mind jälle üles ja ma arvan, kõik juhtus nagu põhjusega. Nii, vigastustest paranenud, operatsioonid on möödunud, taastus on läbi tehtud
jõuame aastasse 2024, et uus leping Arsenaliga olemas ehk Arsenal näeb sind oma tulevikuplaanides, mis see leping ilmselgelt ka näitab. Mismoodi seal klubi sees oli, et leping tuli, kas juba siis ka laua ääres sai räägitud, et nüüd oleks aeg minna kuskile veel kogemusi otsima, et ja see leping oli selle mõttega, et ikkagi laenule minna, sest selge oli see, et erinevatel põhjustel ei saanud ma laenule minna, et oli vaja see kogemus kätte saada, ja nüüd tõesti suvel läks lausa nii õnneks, et sai laenu tippliigasse, et see oli nii-öelda kirss tordil. Väljaspoolt tundus, et see tuli kuidagi nipsust või kuidagi tühja koha pealt, et keegi nagu ei osanud oodata, et sihuke valik laua peal on, et mis tegelikult need esialgsed valikud võisid olla? See tuli nipsust, ja. League One'i klubi Charlton oli kõige nii-öelda, Charlton Athletic oli kõige tõenäolisem variant. Oma mõttes olid arvestanud, et see läheb sinna. Aga see on jälle jalka. Ma arvan, puhas näide, et minu jaoks esimene selline kogemus, palju oleme kuulnud igasugu transfer deadline lugusid, eks, ja sarnane asi juhtus ka minuga, mitte küll transfer deadline'il, aga ülemineku akna sees, kus tõesti nipsus tuli selline võimalus, kus lihtsalt ei olnud muud võimalust kui ja öelda. Ja see on siis Hispaania kõrgliiga klubi Real Valladolid, Valladolid. Kuidas seda hääldatakse? Ma loodan, et hispaanlased ei vaata, aga minu arust on Real Valladolid. Hispaania keeles peenelt öeldes siis häälduselt. Lendasid sinna klubisse, kuidas vastuvõtt oli, kuidas oli klubi õhkkond, mida tunnetasid? Vägev oli. Tõesti nii väga-väga suur positiivselt üllatunud, kui hästi vastu võeti. Ma oli alati nagu mingisugune, mitte hirm, aga ikka mõtled, et teine keskkond, sa tead, et ega seal inglise keelt väga ei räägita ja nii, aga sellega ei ole absoluutselt mingeid probleeme olnud, et võeti väga soojalt vastu, seal räägitakse ka inglise keelt väga palju, treenerid ja staffi liikmed ja mängijad, et kogu see protsess siiani on olnud väga-väga positiivne üllatus ja olen kõike nautinud. Ja esikinnas mänge juba päris palju ja nende kõige paremad näited või kõige hullumeelsemad positiivses mõttes ikkagi Real Madrid täies koosseisus, FC Barcelona täies koosseisus. Et natuke kirjelda, et need mängud tulid ju tegelikult ka kohe hooaja alguses, et mis oli see, nagu see emotsioon, et tulla Inglismaalt järsku Hispaaniasse ja sattuda ennast Mbappé, Lewandowski ja selliste suurte staaride vastu mängima? Sürreaalne tunne oli, et Eesti poisina bussi peal kuulates Metsavendade laulu ja siis minna Bernabeule mängima, et see oli natuke sürreaalne, aga ma teadsin, et sinna ma olen alati tahtnud jõuda nendele staadionitele ja tõesti see oli väga äge kogemus. Kahjuks kui arvutada kokku need väravad, mis ma mõlemas mängus kokku lasin, siis neid tuleb värava jaoks kindlasti palju, aga jälle ma arvan, ma olen oma teekonna alguses ja see kõik on nagu teekond ja tuleb kõik need kogemused kaasa võtta. Partsa mängus tõesti 7 väravat, aga ikkagi võtame Real Madridi mängu, siis pigem meedia ja tagasiside oli ikkagi positiivne, et seal hoidsid ka väga palju ära, et see seis oleks võinud olla olust tulem, et seal ei olnud see seis väga katastroofiline, et tegelikult sa näitasid pigem ikkagi väga positiivsest küljest ennast. Ja seal Reali mängus ei olnud kindlasti midagi katastroofilist, et meil oli isegi 0-1 pealt oli endal võimalus meie tipuründa läks seal põhimõtteliselt 1-1 ja oli väga hea võimalus tagasi lüüa 1-1, mis oleks nagu selle
selle mängu väga põnevaks teinud. Aga mitu Mbappé võimalust sa ära nurjasid? Ei, jah, see oli muidugi äge, et ma muidugi sellega ei uhkust, aga kui mõelda, et tõesti mängisin nagu praegu ilmselt maailma ühe parima jalgpalluri vastu on ju, et ja loodetavasti tulevase legendi vastu nagu Messi, Ronaldo, et siis jälle ikkagi sürreaalne näha kogu seda Santiago Bernabéud ja neid mängijaid ja see on kõik väga äge. Aga statistika, et seda on ikkagi hea jälgida ja ikkagi tuuakse välja, et Eesti poiss on Hispaanias tõrjeprotsendilt on kas võib-olla mitte esimene, aga seal esi-kolmeses kindlasti, et selles mõttes väga hea valik langes ikkagi, kus tegelikult ju sa saad oma tööd teha või oma praktikat ikkagi rohkem, kui sa oleks oodanud või kopika eest. Ja kindlasti, et võistkond praegu on meil raske periood. Iga mäng me peame võitlema, oma väravat hästi kaitsma, nii tiimina kui ka mina individuaalselt, et iga mäng on väljakutse, vastasel alati on pigem paar head võimalust vähemalt, et mina pean tõesti oma tööd iga mäng nagu maksimaalselt hästi tegema ja sellega nagu annan võimaluse tiimile, et ka nemad või et me kollektiivselt saaksime mingid punktid kätte. No sul on iga mäng väga palju tööd ja see on ikkagi see, mis aitab sulle päeva lõpuks kasvada, et vaataks seda kui ikkagi väga positiivsest võtmest. Jah, kindlasti, et eriti mu esimese laenuna, et see kindlasti jälle kasvatab mind väga üles, kogu see periood on nagu elukool, et kõiksugused situatsioonid juhtuvad mängusiseselt, erinevad olukorrad, otsused, mis ma pean vastu võtma ja mingid mängumomendid, kus ma pean ära tunnetama ja kogu sellest teekonnast nagu õppima võimalustest. Oleme tähtedest siin juba rääkinud, aga võib-olla siis ühest kõige suuremast tähest me pole ju ühtegi sõna rääkinud, et klubi president on või omanik, täpselt kuidas see roll seal jaotatud on ju tegelikult meile kõigile teada tuntud nii-öelda vana Ronaldo, et oled ka temaga kohtunud? Jah, kohtusin peale debüüti, tuli alla riietusruumi mängijatega rääkima ja sain ka mina jutule temaga, et väga jälle sürreaalne nagu, et väga äge rääkida sellise legendiga nagu. Mis emotsioon see oli, et mina mäletan teda ikkagi lapsepõlvest ja mis tiitlid sellel mehel on, et siit enam kõrgemale ja kaugemale vist on väga keeruline minna. Jah, võidu emotsioon oli juba nii või naa sees, et debüüdil esimese mängu võitsime 1-0 ja emotsioon oli juba laes, et ja siis veel Kirstordil rääkida Ronaldoga tegi selle kogu õhtu veel paremaks. Et täna olles ikkagi lepinguliselt Arsenali mängija, aga milline see seotus ikkagi kasvatajaklubi ja Nõmme Unitediga on? Et oled sa üldse seotud kuidagi pidi? Ikka olen, et siin käin ma suvepuhkustel tavaliselt peamiselt käin vormi hoidmas, kas individuaalselt või teiste mängijatega, kellel on parasjagu puhkus või kes tahab lisa teha, peale lüüa, laduda mulle, et ja näiteks tegime oma panuse, et saada siia uus hall püsti, et siin on väga väsinud hall, kukkuski vist eelmine talv kokku ja no see hall on siin kokku kukkunud ikkagi mitmeid kordi. Et saada see uus hall ikkagi püsti, et klubi ja Mart ja kõik seal toetajad tegid ka ikkagi nagu palve ja et ma arvan, see on nagu terve Eesti jalgpalli huvides ikkagi see hall siin püsti saada, sest Eesti treeningtingimused paraku ikkagi talveperioodil ei ole muud varianti, et on vaja neid noori poisse siin ikkagi, et töö nagu jätkuks aastaringselt ja on vaja see hall ikkagi püsti saada kõigi Eesti jalka nagu huvides,
et näiteks nii palju ma ikkagi toetan ja on nagu soe koht nagu südames Nõmme United. Väga hea, et sellest juttu tegid. Tahtsingi puudutada seda teemat, et siia uus hall on planeeritud ja panus oled siia andnud, seda sa just ise ka väitsid ja kinnitasid, aga kus see panus tulemus peab klubi jaoks, et kas siis ongi ainult sponsorid või kas munitsipaal ehk siis linn kuidagi ei toeta seda mõttekäiku ja spordi arendamist? Oled sa kursis sellise peenhäälestusega? Ma ise tegin nagu oma panuse nagu, et ma arvan, et kõige sellest toetajatest ei piisa, et suurimad toetajad vist, nii palju kui ma olen aru saanud, peavadki olema nagu lihtrahvas, et see ikkagi hall maksab vist oma jagu, et no eks sa vist oled juba numbreid kuulnud ka, aga ikkagi suurt raha ja? Jah, ma võimalik, et olen, aga praegu ma ei tea, võib-olla nüüd avalikud ka. See ei ole üldse oluline. Aga jah, et hallid on kulukas investeering ja on Mart ka selle välja öelnud, et see suurusjärk jääb kuskile 500,000 juurde. Nii et kaunis kallis kuulaja, et kui ka teile on soov panna ja anda oma panus Eesti sporti, siis teil on võimalus seda teha, et klubi juba toetab, et toeta ise ka. Samad sõnad. Ja Karl Jakob, mis ma oskan öelda, et sa oled kasutanud täna mitmeid kordi väljendit sürreaalne ja teinud need asjad reaalseks, ehk siis oled sa pannud oma panuse ja loodan, et paned ka panust edaspidi Eesti noortesse, et ka nendel sürreaalsed asjad muutuksid reaalsuseks. Aitäh sulle! Aitäh teile! Ja edu sulle, et need nullimänge tuleks koondises, tuleks klubis ja tervist jaguks!